Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Райондин 90 йисан юбилейдин вилик чна чи райондин тарихда гел тур инсанрихъ галаз гуьруьшар тухун давам хъийизва. Къе чи студиядиз мугьман хьанва советрин вахтунда 70 лагьай йисара чи райондин экономика хкажиз, совхозар тешкилиз, производствояр арадиз гъиз куьмек гайи кас ва баркаллу вичин гел тур Жалалдин Сулейманович Агьмедов. Квез хвашгелди, Жалалдин халу. Лагьана кӀан жеда, гьуьрметлу юлдашар, Жалалдин Сулейманович язва ери-бине Докъузпара райондин Гъугъванрин хуьре. Ам 1933 лагьай йисуз и хуьре хьана. Дербентдин хуьруьн майишатдин техникум, гуьгъуьнлай Ленинградда хуьруьн майишатдин институт кӀелзава, адаз авазва биологиядин илимрин кандидатвилин, алимвилин дережани. ГьакӀни Жалалдин халу язва гзаф ихьтин ципицӀар хуьна тежрибадин кӀвалах тухванвай кас. Ада гзаф йисара Дербентдин опытный станцияда директордин заместитель яз кӀвалахна, чӀехи илимдин къуллугъчи яз кӀвалахна. Ва лугьун лазим къведа, хъсан вилик физвай пешекар яз, 1977 лагьай йисуз Жалалдин Сулейманович чи райондин руководстводин тӀалабуналди хуьруьн майишатдин министерстводи ракъурзава Герейханован совхоздиз кьилин агрономвиле. Жалалдин халу, чаз важиблу я куь жегьил пешекар яз, куь чи райондиз гьикӀ акъатнатӀа, куьне квелай башламишнатӀа, и амай кӀвалахар чна яваш-явашдиз ачухарда. Инал вуна лагьайвал, за Дербентдин опытный станцияда научный сотрудниквиле, заместителвиле директордин наукадин кӀвалахзавайла, и райондин руководстводи иниз приглашать авуна райондиз производствода кӀвалах авун паталди. За отказатьнач, заз производствода кӀвалахиз гьашкъи атана. Гьанлай зун и райондиз акъатна. Ана заз Герейханован совхоздин главный агрономвилин къуллугъ гана. Гьана за са йисни зурба кьван кӀвалах авуна, ахпа райком партиядиз лазим атана зун Зардианский совхоздиз директорвилиз фин. Гьа вахтунда райком партиядин сад лагьай секретарь язва? Райком партиядин сад лагьай секретарь тир Тагиров Убайдуллагь Гаджимирзоевич. Вот. За гвай ваъ лугьуз хьанач, зун фена аниз са кьадар вахтунда кӀвалах авуна. Са кьадар вахтунда кӀвалах авуна, гьа и арада Россиядин правительстводин постановление акъатна, Россияда уьзуьмлухар, абурун площадь гегьеншар авун патахъди, уьзуьмлухар развивать авун паталди. И рекьяй Дагъустандин республикада хейлин совхозар тешкил авуна, винсовхозар. Гьа гьабурун жергедай яз Аламишинский совхозни арадал акъатна. Райком партиядин секретарди а кӀвалах фикирдиз кьуна, цӀийи чкадал, са затӀни алачир чкадал, са гьал гъавурда авай специалист уьзуьмлухрин рекьяй герек я лагьана, гьаниз фин заз теклиф авуна. Ну, за мадни отказать авунач, хиве кьуна, гьикьван четин месэла ятӀани зун рази хьана. Фин вахтунда ана са затӀни авай тушир, Ам тир отделение Зардиянский совхоздин. Даже администрациядин работникар ацукьдай са кӀвални авай тушир. Чна тадиз-тадиз гьанал са гьихьтин ятӀани помещение арадал гъана, гьа гьана чна кӀвалахиз башламиш авуна. Чи вилик акъвазнавай еке месэлаяр ибур уьзуьмлухар гележегда развивать авун тир им сад, вучиз лагьайтӀа чун винсовхоз тир. Ана авайди чкадал гьа отделениеда 80 гектар тир уьзуьмлухар авайди, абурни куьгьнебур. Кьвед лагьай месэлани, Аламишедин хуьр чкӀай гьалда ава. Къайда авачир. Я куьчеяр дуьзвай тушир, марф къвайила къекъверзавай тушир хуьре, хуьруьз къверзавай тушир рекьяй. Медпункт частный кӀвале ава, кьилдин кӀвале ава, магазинар кьилдин кӀвале ава, вири мягьлейриз эквер авачир, яд авачир хъвадай. Ихьтин месэлаяр гьалуни чи хивез чна къачуна. Гьа жемятдизни кьилди хозяйство хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа гьабуруз, сад лагьайди, производствода хъсандаказ агалкьунар къазанмишиз кӀанзава. И агалкьунар къазанмишайла, хозяйство дирид хьайила, хъсан девлетлу хьайила, хуьруьн месэлаярни гьалдайди абуруз чизва. ГьакӀ хьайила гьабурун гьашкъи как раз кьилиз акъатна, гьукуматди гьа кӀвалах вичин гъилизни къачуна, и арадал цӀийи совхозни тешкилна. Чна башламишна яваш-яваш уьзуьмлухар кутаз. Хъсан сортар, цӀийи технологиядал, широкорядныйяр, высокоштамбовыйяр лугьузвай чӀугваз. Вот, гьа технологиядал хъсан перспективный сортар кутаз башламишна. Йис цандавай уьзуьмлухрин площадьар чӀехи жез хьана. Гьа кьвед лугьудай йисуз чаз Дагвинодай план гана 170 гектар уьзуьмлухар кутун цӀийи. И арада обком партиядин фикирдикни и кӀвалах лап хъсандаказ квазва. Обком партияди эцигна месэла чна гзаф кутун, 250 гектар. Са куьруь вахтунда чна вири кӀвалахар арадиз акъудна, йифди, югъди кӀвалахиз халкьди, йифиз санар цаз, эвелда корчевать авуна, ахпа плантаж къарагъарна 300 гектардин, ахпа дуьзар авуна, планировать авуна. Гьа йисуз чна 255 гектар уьзуьмлухар кутуна. Юлдаш Тагирова, гьа чӀугваз куь коллективди подвиг совершать авуна лагьана, гьахьтин чаз къимет гана. Гьахьтин къимет чаз и республикадани гана. Яваш-яваш, яваш-яваш уьзуьмлухрин кьадар гзаф жез хьана. 600-я кьван чна агакьарна. Вот. Гьелбетда, вири наукадин сифте 60 гектар авай чкадал 600 гектардин 600 гектар арадал гъана. Гьана чехир хкуддай сортарни хьана, гьакӀа столовый сортарни хьана. Гьар йисуз чна столовый сортар гьич тахьайтӀа 1000, 1500 тонн Россиядиз ракъурзава. Вот. 79 лагьай йисуз план 3400 яз, 4000 тонн кьван уьзуьмар кӀватӀна коллективди. Вот, инал за лагьайвал, коллективди лап халисандаказ рикӀ алай хозяйство вилик финал. Хъсандаказ специалистрин кӀвалах авуна, работникрин кӀвалах авуна, рабочийрин кӀвалах авуна, механизаторрин кӀвалах авуна, йиф-югъ талгьана. 400 тум гьукуматдиз сдавать авуна чна гьа йисуз. Я, зи рикӀел алама, гьа вадера Аламиш жеда, исятда лугьузвай Эминхуьре совхоз авай тушир, районда ихьтин тӀвар акъатай еке майишат хьайиди. Гьам зи рикӀел алама. Вири рахадай Аламишинский совхоз. ГьакӀ хьайиди я. Гьа йисуз чна миллиондихъ галаз прибыль къачуна. Миллиондихъ галаз. Чун миллионер совхоз хьана. Чи совхоздин тӀвар Махачкъалада республиканский доска почётада хьана гзаф йисара. Гьахьтин агалкьунар, социально-экономический рекьяй агалкьунар авайвилиз килигна, чаз 83 лугьудай йисуз РСФСР-дин Совет Министррин, ВЦСПС-дин, ЦК комсомолдин переходящий Красное Знамя гана. А 89 лугьудай йисуз ЦК-дин, Совминдин, ВЦСПС-дин, ЦК комсомолдин переходящий Красное Знамя гана. Гьа йисуз чаз Министерство пищевой промышленности СССР-ди на вечное хранение мад чаз пайдах гана. А са шумуд сеферда чун наградить дагвинудин авурди я. Даже животноводстводин рекьяйни чна гьа дагвинудин пайдах къачурди я. А районный комитет партиядин, исполкомдин грамотаяр гзаф гана. Масанрани гана. Чна гьи арада социальный вопросарни гьална. Асфальтировать авуна куьчеяр. И чкадал чун кьилди хквен, Жалалдин халу, куьне багъишламишна за, тӀалабзава. ГьикӀ лагьайтӀа, сифте сеферда чи райондин хуьрерикай сифте сеферда, мумкин, исятдани саки хуьр михьиз асфальтзамай хуьр, сад лагьай хуьр я Эминхуьр, шегьердиз мукьва хьанвай хуьр. Куь халкь гьа вадиз къулайвилихъ вердиш хьана. Гьа кӀвалах гьикӀ алакьайди ятӀа, гьам чаз гзаф, чна итиж жезва, фикир гуз гьа кӀвалахдиз, вучиз лагьайтӀа еке майишатар мад ава, Герейханован совхоз еке майишат тир, миллионер майишат тир, Зардиянский совхозни гъвечӀи тушир, вилик физвай хозяйствояр тир. ЯтӀани квел гьа кӀвалах алакьна, Аламишедин жемятдиз ихьтин къулайвилер тешкилиз. Чна инал за лагьайвал, куьчеяр къайдада авачиз акурди, ана къайда хьун паталди, хуьр хуьруьз элкъуьн паталди, гьа месэла виридалайни герек тирди чир хьана, башламишна са куьчеда къван тваз. Къван тваз башламишна, дагвинудин объединениедиз фена за лагьана, чна къван твазва, асфальтировать авуртӀа жедани. Абурун разивал гана, гьанлай башламиш хъувуна чна амай куьчейра асфальт цаз. ГьакӀ арадал акъат авурди асфальт. Гьа гила хьанвай ЦӀийи хуьр квачиз, куьгьне хуьре, атӀанра, Средняя Азияда хтайра, хизанар авазвайди я, 100 хизан кьван. Абурун квартал квачиз, амай чкада вирина асфальт цана. Вот. Гьа, са асфальт цунал куьтягь хьанач, яд авачир. Яд чна Герейханован совхоздин кьилихъай дуьз хуьруьз кьван гъана, еке зегьметралди, еке такьатар харж авуна, 12 километрдин водопровод гъана, и хуьр обеспечить авуна целди. Гьа харжияр совхоздин такьатралди ийизвай тирни? Совхоздин такьатрални ийизва, гьукуматдин бюджетдални. Гьамани фена, чаз гун паталди, добывать авун паталди кӀвалах тухвана кӀанзавай. КӀвалах тухвана кӀанзавай тир, сарахун алачиз. ГьакӀ ацукьуналди жезвачир. Ядни хьана. АтӀанра хтай 100 хизандиз гузвай чил, заранее чна разбивка авуна, электрифицировать авуна. Гьабуруз кӀвалер хцигдай куьмекарни гана. Кьиянрин хуьр геж переселяться хьайиди аниз, 77 лугьудай йисуз. Гьабур переселяться авунвай чка, кутугнавай чка тушир кӀвалериз экӀиз. Ламу чка тир. Грунтовый ятар хкатзавай. А сад-кьве йисуз гьакӀ хьана, ахпа садлагьана яд хкаж хьана. КӀвалериз ацӀана цик. Вуч ийида? Авуна кӀанда дренаж. Имни еке такьатар. Фена чун Махачкъаладиз, совет министрдиз, и АПК-дин чӀехидаз, дян патав, чна гьа кӀвалах добивать авуна, гьана комиссия тӀалаб авуна, гъана къалурна ина къекъвез жезвайди, кӀвалер чкӀизвайди. Гьана еке гьакъар-сабар кьиле тухвана, дренажный сеть авуна. Исятдани хуьруьк гьа сеть кумазма? Гьа сетьди исятдани кӀвалах ийизвайди. Вот, гьахьтин месэлани хьана. Связь авачир, райондихъ галаз затӀ, телефонар авачир. Телефонизация, 100 нумрадин телефонар гъана эциг авуна. Телефонная станция. 100 кӀвале уже телефонар хьана. Мадни кӀвалахар гзаф авуна, гьана конторар эцигна цӀийи, кӀвалер эцигна, кӀвалерикай дарвал авайбуруз эцигна чна муьжуьд кӀвал, гьанра 15 хизан ацукьарна, гьабуруз гана гьа кӀвалер. Вот, гьанра, ну, мехпарк арадал гъана хъсан. Са шейни алачир чкадал. Са шейни алачир чкадал. Гьахьтин кӀвалахар куьне цӀийи Макьарин Зардиянский совхоздани авунва. Гьанани хьайиди я, гьанани башламишнавай тир за яваш-яваш арадал гъиз хейлин кӀвалахар. Ну, идаз хтун хьана, ида башламиш хъувуна. Жалалдин халу, чи рикӀел зун гьавайди са жегьил гада я, заз куь директор яз, чи кӀвалериз къвез, чи дахдихъ галазни ихьтин алакъаяр аваз, хъсан рикӀел аламазма, куь ихьтин акурла, зегьметдал рикӀ алай халисан, лугьудайвал, государственник хьиз чаз гьакӀ чида куь, и куь кӀвалахри, квез гайи, гьукуматди гайи къиметрини кӀвалахар гьелбетда тестикьарзава. Куь тӀварцӀихъ Эминхуьре са куьчедиз тӀвар ганва. Квез еке гьуьрмет ийизва абуру. Квек рахадайла гьамиша ихьтин хъсан майилар аваз аламишида Эминхуьре, чи хуьрени, хъени куь хъсандиз, ихьтин хъсан ниятар аваз куь рикӀел хкида. Са варни зурала чи райондин юбилей отмечать ийида чна. Аниз килигна заз лугьуз кӀанзава, чи районди халкьдин памятдиз фенвай руководителар авайди я. Амма Расулов, консервный заводдин директор, Бачханов, Герейханован совхоздин директор, Алдеров, Кьулан СтӀалдилай совхоздин директор хьайиди я. Ахпа начальник милицияр хьайиди, тӀвар-ван авай, и лезги халкьди фонда, Тагиров, Тагиров и Алидхуьрел кӀвалер алайди абурун, Оруджев. Ахпа и ряд, и первый секретарар хьайиди я, Герейханов, агъа совхоздал памятник ала, Мейланов, председатель исполкома Шахбазов, ибур чи халкьдин рикӀел аламайди я, абур хуш инсанар я чи халкьдиз. Абур гзаф зегьмет чӀугунвайди чи район патал. Ибуру и ряддиз квазва Жалалдин халуни. Алимишинский совхоз директор хьайиди я. Заз лугьуз кӀанзава, икӀ зун хтана пенсиядиз фена, Пермский крайдай хтайла, за фена Эминхуьруьз. За гекъигна чи хуьрди, Эминхуьр. Эминхуьр шегьердиз элкъуьрвай. Ана куьчейра асфальтар цанва, порядок ава. Заз акъатна вопрос: и директор вуч тир, и совхоз кьил вуч тир, гьадахъ галаз таниш жез кӀан хьана. Зун зегьмет тухвана азадвалдиз, гьадахъ галаз танишарна зун. Гьадалай кьулухъ чун ярар-дустар хьана, гзаф простой, гзаф кругозор, широкий кругозор авай инсан я. Вуч патал, вичин хизан патал ада нефс ахъайнач. А чӀугур зегьмет халкь патал, чӀугур зегьмет. Гьавиляй ам халкьдиз гзаф кӀан ийизва. Гьа тӀварцӀихъ хуьре куьчени яна, куьчедиз гьа тӀвар ганва. Чухсагъул вичиз, вичин чан сагъ хьуй, ада 86 йис хьана, ада статьяни акъатнавай лезги газетдиз. ЦӀини йисуз Шабатов кхьена. Чаз кӀанзава адаз генани яргъи уьмуьр хьун патал. Гзаф халкь патал зегьмет чӀугунвай инсан я. Чаз Жалалдин халу Аламишедин хуьруьз авайди, Аламишед хуьр тир, Аламишед хуьруьз атайвайди Зун начало гьадахъ галаз кӀвалах авур кас я. Заз гьам положительный инсан тирди, гьа кӀвалахиз башламишай йикъалай чир хьайиди. Адахъ галаз ацукьна, са ихтилат авуна, наряд тухвана, са вуч ятӀани авур вадеди, акьул инсанди къачудай. Чун, чи коллектив, чи халкь гьада воспитать авур кас я. Гьада зегьметди кутуна. Зурба урожаяр къахчурди я, зурба ципицӀар къахчурди я. Гьарда вичивай жедай зегьмет чӀугуна, чи хуьруьз авайдини масана инсанар дагъана, чи уборка, чи жемятди зегьмет чӀугуна кӀватӀ хъувурди. Гзаф премиярни къачурди. Гьар са манатдиз, манатна зур, 2 манат, манатна 15 кепек, даже арендаторар авайди я, гьа вахтундин пулуналди 20 агъзурар, 17 агъзурар, 15 агъзурар къачур. ГьакӀ хьайила Жалалдин халуди и хуьре зурба зегьмет чӀугуна вичин 13 йисан къене, вучиз лагьайтӀа са бязи совхозра 50 йисуз тежедай кӀвалахар гьада авуна. Дагуьнадик квай совхозар, месела, Гигант, Карл Маркс совхоз, Гежухдин совхоз, къени асфальт авачиз руг акъатзавай куьчейра къекъвезвайди. Первый чи дагуьнада аваданламишай хуьр, Аламише, яни Етим Эминан хуьр я. Гьаниз водопровод, газификация, вуч герек кӀвалах аватӀа, месела, анал галай асфальт, кӀвалер эцигунар халкьариз, фермаяр эцигунар, фермадал 2-3 километрдиз гравирован эрекь тухунар, 15 километрдай водопровод гъун, ибур вири, генани гьана конторар, вуч герек тадаракар аватӀа, техникадин патахъай, гьам химскладар, гьам муькуь складар, вири-вири хуьруьз вуч герекзаватӀа, вири кӀвалахар Жалалдин халуди авурди. Чаз лугьуз кӀанзава жемятдин патай, Жалалдин халу, ваз гьамиша чи хуьре вири халкьдин ракӀарар ачух я. Гьамиша мугьман хьухь. Жалалдин халу, заз гьакӀни чизва куьн еке общественник яз, Эминан памятник, Эминан гуьмбет хуьруьз хкунизни куь пай ква. Гьа месэлани ачухайтӀа кӀанзава. Амма дуьз лугьузва, Эминан памятник эцигун паталди чна са кьадар кӀвалах тухвайди я. Гьадан скульптура арадал гъун паталди чна башламиш авурди, чи хозяйстводи башламиш авурди гьа рекьяй. Гайбатов лугьуз хъсан скульптор авайди я, гьадахъ галаз алакъа хьана. Дуьз гьам отливать ийидалди, гьа дережадалди чна вири кӀвалахар авурди я. Вот, гьанал къе памятникни хьана, хуьрел абурни атана, чна чи халисан лезгинский классикдиз, зурба шаирдиз гьана памятник эцигдай мумкинвал гайиди я. Ахьтин кӀвалах хьана. Жалалдин халу, чаз куь девирда куьне кӀвалах авур инсанар, руководителар, гьабур рикӀел хкана кӀанзава, куьне ин са кьадар куь архивда, куь альбомра шикилар гъанва. Вуна нихъ галаз кӀвалахна, вуж ваз са вадеда ихьтин на ийизвай кӀвалахдин тереф хвейи ксар, гьабур рикӀел хкайтӀа заз чиз къе кутугна. Гьелбетда, а чӀавуз райкомдин сад лугьудай секретарь Тагиров Ибадуллагь Гаджимирзоевича еке куьмек гайиди я, еке меслятар къалур авурди я, дуьз рекье турди я. Гьадалай гъейри, гьадалай гуьгъуьниз хьана Миланов Алимет Алиметович, гьадани еке куьмекар гайиди я. Гуьгъуьнай хьана Ахмедов Мусаиб Гаджибалаевич. Гьамани чна санални Зардианский совхозда кӀвалахна авур тир. Гьадани вичелай алакьдай кьван куьмекар авурди я. Хуьре главный специалистрини еке куьмек авурди я заз. Женнетов Женнет, Шагьмир Гаджиев, Асаханов Муслим, Максим, Маллаев Сейфуддин, Къафлан, и масабур. Вирида санал фикир сад тир, хозяйство вилик тухун тир виридан дерди, хуьр хъсандаказ къайдадиз гъун гьабурун фикир тир. Школадихъ галазни чун хъсан алакъаяр авазва. Школани хозяйство кьилди хозяйствояр хьиз, организацияр хьиз тушир, сад тир. Гьабуру чаз еке куьмекар гайиди я, жумар кӀватӀ хъийидай вахтунда, маса кӀвалахар ийидай вахтунда, гьахьтин куьмекар хьайиди. Ина чаз аквазва, куь Исмаил Ахмедов еке куьмек гайиди заз, ам профкомни хьана, бригадирни хьана, бригадирар хъсан, Тагьир, Мугьаммед, Римихан, СултӀан-Агьмед, и масабур вирида хъсан кӀвалах авурди. 66 лагьай йисуз сифте къван вегьейди я, чи рикӀел аламазва, Аламишедин хуьр жезвай чкадал. Са кьван 20 йисни арадал атана, гьанал еке, гьикӀ лугьун, вичин девирдиз вилик фидай хуьруьн майишатдин кархана арадал атана. Им гьелбетда куь зегьметдин кӀвалахар я, куьне авунвай кӀвалахар къени ина аквазва чаз, дараматар. Хуьруькай хуьр авурди лагьайтӀа жеда. Куь илимдин кӀвалахар гваз, чаз тарихдай, газетрай акурвал, илимдин кӀвалахар гвазни экъечӀна ихьтин научный общественностдин вилик. Гьа и терефни чаз куьне ачухна кӀанзава куь илимдин кӀвалахдикай. Уьзуьмлухар еке метлеблу отрасль я хуьруьн майишатда. Са вахтунда адахъ хъсан гелкъуьнни, хъсан агротехнический мероприятиярни тухвана кӀанзавайди я. Еке зиянар гузвайди я гьазари, и абуру гьашаратри, бязи вахтара, бязи йисара 50 процентдилайни гзаф уьзуьмар пуч жезвайди я. Гьа рекьерай чна цӀийи къайдаяр арадал гъана. Дифференцированный метод лугьудай са метод акъудна за. Гьа гьана чна изучать авуна гзаф сортар, районированный сортар, перспективный сортар. Гьибур, гьи жуьреда гьабурук зарар кткизва, гьи жуьреда гьабуруз зиян гузва, гьабуруз цӀийи дарманар, особенно химикатар тӀимил ишлемишна, биологический препаратар, инсанриз артух хата авачир дарманар арадал гъана, гьабур ишлемишдай кӀвалахни чна тухвана. Вот, гьа, атӀа медицинида ишлемишдай уьзуьмар кутӀунин са гьазар авайди, серая гниль лугьуз, гьадаз антибиотикар ишлемишда, маса государствойра ишлемиш ийизва гьа антибиотикар. Гьабурни зиян авай туш халкьдиз, хаталувал квай туш, ну, уьзуьмар хуьзва, гьабур арадал гъана. Маса кӀвалахарни гзаф хьана. Ну, заз хъийиз кӀанзава са тӀимил кьван ихтилат общественный кӀвалахрикайни. Зун и райкомдин член бюро тир. Депутатвилени хьана, инани хьана, Мегьарамдхуьрени хьана, райондин, Народное собраниедин или райсоветдин, эвелдай сифтедай виликдай райсовет лугьузвай тир. Гьанрани хьана. РОПО-дин председатель, советдин председательни хьана. И чи районда? И районда. Гьана директор яз. Гьа, санал гьа кӀвалахни ийизва, и РОПО-дизни куьне руководство гузва. Жувал алакьдай ахьтин гьа рекьяй, уьзуьмлухар хуьдай рекьяй, маса хозяйствайризни куьмекар гудай месэлаярни хьана. Жалалдин халу, куьне кӀвалахна и районда, чаз аквазвайвал? Вири гаф аматӀани, заслуженный агрономни я, 10 я. Багъишламиша, и кӀвалах за фикирдай акъатнава. Куьне ина кӀвалахна 92 лагьай йисалди, тушни? Ахпа куь уьмуьр гьикӀ хьана, куьн хъфена куь хайи хуьруьз, Мегьарамдхуьруьн райондин Азадугълидиз? Дуьз лагьайтӀа, заз аниз хъфиз хуш авай тушир, вучиз лагьайтӀа жува арадал гъанвай хозяйствода кӀвалах хкиз мадни хкӀама, мадни вилик гьама тухуз хкӀама. Гьа райондин руководстводи гзаф тӀалаб авуна чи райондин руководстводивай. И хуьруьн жемятди къвез минетар авуна зун гьаниз хтун паталди. Арадал колхоз гъизва чна лагьана, гьана кьил кьуна кӀанда, гьана арадал гъана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа гьанани затӀни авачир, гьакӀан буш чка тир. Са затӀни авачир, ацукьдай конторани авачир. Заз чара хьанач, райондиз, жемятдиз за гвай отказать ийиз хьанач. ЦӀийи кьилелай башламишна. Мад цӀийи кьилелай, ина гьикӀ цӀийи кьилелай башламиш авурди ятӀа, гьанани тикрар хьана гьа кӀвалахар. Арадал хозяйство гъана, вири хозяйствайри уьзуьмар хкудиз хьана, за уьзуьмар хвена. За багълар хвена, вири хвена. И техилар, гьа дар девирда гзаф техилар цаз халкьариз ужуз къиметдай гуз хьана. Гьабуру гъуьрер ийиз, чпин кьил хвена, гьа четин 92, 13, 14 лагьай йисара. ЦӀипицӀар атӀудай девирда куьне абур хвена. Техника къачуна за гьа дар девирда са куьмекни галачиз. Эцигнар авуна, гьа вижевай конторар эцигна, гаражар, навесар эцигна. Вини дагълара хуьр аваз, гьана рекьер хъувуна, гьана кӀвалер эцигна, мал-къара арадал гъана, гьабур гьаниз рахкуриз хьана. Хозяйство арадал атана, экономически крепкое хозяйство хьана, эффективное. Исятдани гьа хозяйство гьа районда амай са хозяйство я. Гьа хозяйство авазвайди я Книга почёта России, гьаниз янава. Книга почётада авазва гьа хозяйство. Исятдани уьзуьмлухар хъсан бегьер гудай къайдада аваз, ина гьи йикъара кӀватӀзава рабочийри. Рабочийриз недай чка хьана, фу хьана, хъсан зарплата къвезва. Вот, виридаз кӀвалах хьана хуьре. 1 гектарни санизни пайнач, вири авай-авал чал гьихьтин хозяйство хтанатӀа, гьикьван территория хтанатӀа, гьакьван территория жемятар рази язва, туш? Абурни рази язва, эхь. КӀвалахни ава, пулни ава чкадал. Гьахьтин месэла. Квез исятда, гьелбетда, куь лагьай жеда вичи вахтунда гзаф крар бажармишиз алакьай кас, инсанрин уьмуьр дегишиз алакьай кас я, хъсанвилихъ ери аваз дегишрай кас я. Гьелбетда, девирар дегиш хьана, чи, лугьудайвал, чи фундамент масад хьана исятда. Ну, ятӀани са тӀимил кьван дегишвилихъ чун мадни физва, исятда цӀийи къайдадин багълар, интенсивный багълар, ципицӀлухар кутазва, цӀийи технологияр, лугьузвайвал, капельный орошенияр, маса ихьтин компьютерламишнавай системаяр кардик кутазва. Ваз гьа кӀвалах, заз чиз, аквазва, куьне ина еке кӀвалах тухванвай кас яз, чи районда физвай кӀвалахарни квез аквазва. Авани квез гьахьтин фикирар, ина физвай кӀвалахрикай лугьудай? Са рахун алачиз, чи майишатда чна Дербентдин коньячный комбинатдихъ галаз санал 150 гектар привитой культурадал, привитой культура лагьайла, филоксера лугьудай са душман авайди уьзуьмлу хуьруьз. Гьадаз акси яз привитой культура кутазва гила. Яни дувулар филоксерадикай кичӀе тушир, и вини бегьер гудай тегьенг вуч, и европейский сортарикай яз. Гьахьтинбур Словениядай гъана, Словениядай гъана пуд сорт кутунва. Гьада, безусловно, икӀ лугьун, хъсан нетижаяр гуда. Гьадалайни гъейри чна ана биологический методарни ишлемишзава. Яни инал за лагьайвал, инсаниятдиз артух зиян тагудай биологический дарманар ишлемишзава. Гьахьтин вуч цӀийивилер аватӀани чна чи хозяйствода кьиле тухузва гьабур. Куьн исятда пенсияда ава, квел машгъул я? Зун пенсияда аватӀани, гьаниз физ-хквезва. Хозяйстводихъ галаз алакъа ама, ана научно-исследовательский институтди опытар тухудайла, гьабурухъ галаз зани кӀвалахзава гьа наукадин рекьяй. Чна чи хозяйствода опытар тухвана хурмада, гранатра, ичера, облепиха, чи Дагъустанда авай тушир облепихадин сортар гъана Ростовской областда, Азербайжанда, гьабур изучать авуна. Ана ихьтин исследованияр, ахьтин ахтармишунар кьиле тухуник зи пайни квазва. Гьадалайни гъейри, за алай вахтунда агрономвилин везифани са жуьреда кьиле тухузва. За гьабуруз меслятар къалурзава, зи чирвилер гьабуруз, гьабурузни чирдайвал, гьабурузни къенлай кьулухъни гьабурни гъавурда кьадайвал за кӀвалах тухузва гьа рекьяйни. Секинвал авач гьелелиг. Секинвал авач гьелелиг. Я тахьунвай, сагъвал гуй квез, Жалалдин халу. Гила чун хквен чи суьгьбетдин эхирдал чун атанва, чи райондин 90 йис жезва, квехъ галаз кӀвалах авур гзаф ксар, хуьруьнвияр районда виринра ава. Абуруз куь къе акунал шад жеда телевизорда. Гьабурузни кьве гаф куь сивяй лагьана кӀанзава чаз. Са ругъун алачиз, гьабур галачиз за гвай кӀвалахиз хьанвай туш. Гьабурун куьмекдалди, и райондин руководстводи, райондин специалистри заз куьмек авунвайди я, хуьруьнвийри, инал за лагьай главный специалистри, и гъвечӀи специалистри, рабочийри, механизаторри, вирида зегьмет чӀугунвайди я, вири чи агалкьунар гьабурухъ галаз алакъада авайди я. За гьабуруз чухсагъул лугьузва, гьабурун чандин сагъвал хьурай, гележегда гьабуруз чпин мурадар кьилиз акъатрай. Гьа Эминхуьр генани вилик фирай, гьана яшайиш артух хьурай. Мад за вуч лугьун? Сагърай, чухсагъул, квезни чна чухсагъул лугьузва чи тӀалабуниз эверуниз, ваъ талагьна атуниз, чаз гьакӀни чухсагъул лугьузва чи и гуьруьш тешкилиз чаз куьмек гайи Масуб Мавлудович Махмудоваз, цӀийи макьави, зи амледин хциз, ва Эминхуьруьнви Селимов Агьмедаз. Гьабур хьаначиртӀа, гьелбетда, чи гуьруьшни жедачир, чпин кӀвалерни къени хьуй, квезни яргъал уьмуьрар гуй, ва и къенин чи суьгьбет заз Гьелбетда, куь алакьунриз, куь агалкьунриз гзаф газетра, журналра кхьенвазва. Са кьуд цӀар кӀелиз кӀанзава, чи Жалалдин халу гьихьтин кас ятӀа чир хьун патал, рикӀел хкун патал, ва гьам къени чаз чешне я. ИкӀ кхьенва. Ви планар екебур я гьар йисуз, нормаярни тамамариз гьар юкъуз, зегьметчийрин агьвалатдиз фикир гуз, алахъзава йифди югъди, Жалалдин. Сагъвал гуй. Яргъал уьмуьр. Сагъ хьуй, чухсагъул.